kami dosa mensia diampun. Barang sapa tiarap ka diampun ya, orangnya ka diberi selamat. Yesusnya digantung, Yesusnya digantung, kerana matya parai kagu. Lantang asayaku laban Yesus parai, parai ka ngampun dosaku. Kerana matku nitih bekau kakia, nadai jalai bukai kemana. Jalai Yesus nang mai penghidup meruan, nyame tuju hatiku dia tu. Yesusnya di